Cześć! W dzisiejszym odcinku zbudujemy rdzeń, czyli ramę tej wędzarni. Pokażę Wam, w jaki sposób wycinałem kantówki 10×10, tak żebyśmy mieli wszędzie 50 mm ocieplenia, żeby udało nam się zrobić kieszeń na dole i na górze miejsce na grzałkę oraz obijemy sobie wszystko wewnątrz boazerią. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych odcinków z tej serii dotyczącej wędzarni. Zapraszam na film. W pierwszej kolejności zajmę się wycinką tych 8 elementów, które będą łączyły słupy. Jak widzicie, zaznaczyłem sobie, którą część chcę wyciąć, dlatego że w tym miejscu po prostu jest pęknięcie, więc akurat się go pozbędę. To jest idealny sposób. Tutaj mam pierwsze nacięcie, które zrobiłem sobie piłą już. I piłę mam ustawioną tak, że jest 50, około 52 mm jest głębokość ustawiona. Czyli od najwyższego zęba do płozy jest 52 mm i od tej części zęba, czyli od zewnętrznej do tej prowadnicy jest dokładnie 50. Czyli przykładając teraz tu, od tego miejsca, od krawędzi, czyli od samej krawędzi do początku tego cięcia jest jakieś 49-50. To nie jest apteka. Tutaj co do milimetrów niestety nie zrobimy. Więc tak to wygląda. Wycinam jeden kawałek i teraz musimy go obrócić tak, żeby wyciąć znowu 50, które nam zostaje, ma być po stronie prowadnicy. Więc trzeba będzie go odpowiednio obrócić i wytniemy. Pokażę Wam na jednym kawałku, nie będę Wam na wszystkich 8, bo Was zanudzę, więc wycinamy. Pilarka jest ustawiona w ten sposób, że tnie powyżej 50 mm, czyli delikatnie głębiej, tak żeby po obróceniu klocka i nacięciu z drugiej strony te żazy się spotkały ze sobą, dzięki temu cały środek wypadnie nam bez problemu. I powstaje nam taki oto klocek, tak jak mówiłem, tu jest delikatnie głębiej nacięcie, ale to nie szkodzi. To trzeba teraz tylko wyczyścić. Jak widzicie, moja tarcza już jest taka, że powiedziałbym, że to wyciera to drewno, już go wycina, no ale to nic. Teraz robię 8 takich kawałków. Belki są już docięte na długość, taka jak ma być. Tutaj mam zostawiony taki kawałek, ponieważ tu będzie góra i będzie tutaj grzałka, więc nie muszę wycinać. To jest belka ta, która będzie się znajdowała koło drzwi, czyli tu wycinam nie do elki, tylko wycinam po prostu na wprost. Tu już jest wymiar ustawiony. To miałem wycięte, to sobie wyciąłem na pilarce, takie zagłębienie, ponieważ jak będę jechał piłą, to w pewnym momencie po prostu skończy się jej materiał i wytnie mi, bo część będę ciął z tej strony i drugą z drugiej, więc tutaj mam wycięte, teraz wycinam tu, obracam, wycinam z drugiej strony i będziemy mieć taką literę C. Ta część jest dłuższa oczywiście, dlatego że to jest stopa, noga, jak zwał, tak zwał. Tutaj trzeba uważać, ponieważ przy wchodzeniu w materiał, jak widzieliście, jest wejście od góry, czyli delikatnie musiałem zagłębić tą pilarkę, ponieważ to wybranie, które sobie zrobiłem, było krótkie. No i ona wchodziła z góry, ale może cofnąć pilarkę w tym momencie i Wam ją odrzucić. Więc te dwie belki są docięte. One tu wymagają delikatnej korekty. Jak widzicie, na środku się pojawił jakiś zadzior. Tutaj jest nawet schodek, więc po prostu będę musiał to wyheblować sobie. Jest to gotowe i dwie kolejne musimy przygotować, ale tam już będą elki. W tych samych wysokościach, czyli taki sam wymiar tu
Taki sam tu, ale to będzie litera L. Te dwie belki będziemy rzucić w inny sposób, dlatego że tu musimy wyciąć kształt tej litery L. Więc mam wyznaczone, bierzemy pilarką i wybieramy taką L-kę jak na tych krótkich kawałkach. Ta sama sytuacja jest tutaj, czyli musimy zagłębić pilarkę z góry, żeby wjechać i docinamy tylko do linii, czyli góra będzie docięta, ale wewnątrz to, co mamy, jest niestety niedocięte do samego końca, dlatego tutaj wszystko, reszta będzie wycinana już multitoolem. I wracając do tamtych elementów, które widzieliście przed chwilą, one będą poprawione, tak jak zresztą pisałem. Chodzi o to, że muszę wyciąć miejsca na kieszeń górną, na kieszeń dolną, jak to nazywam, gdzie będzie schowana grzałka. Tutaj widzicie multitoola, mimo tego, że miałem to długie narzędzie, zabrakło, no poniżej 50 mm ono ma, więc musiałem wyciąć takie ząbki na końcach, żeby się dostać, w tym momencie wyciąłem taki ząbek, żeby się dostać tam głębiej. I tutaj musimy zrobić coś takiego. Tutaj widzicie, jest wycięte, wyrównane do kąta, więc przy drugiej sztuce nie będę Was zanudzał już. Działam. To jest ta belka frontowa, którą widzieliście. Tu musiałem ją troszkę przerobić, czyli wyciąłem jeszcze taki kawałek, tak żeby ta belka poprzeczna dochodziła w ten sposób. I dzięki temu mam tutaj jeszcze taką półkę nad, gdzie będzie zamocowana grzałka. Więc tu wyciąłem odrobinę, na dole troszkę więcej, ponieważ tu dochodzi grzałka i okapnik na tłuszcz. Więc powycinałem i zabieram się za skręcanie tego teraz do kupy. Kątownik, czyli łapiemy kąt prosty sobie w tym miejscu i działamy. Ja skręcałem wszystko na jednego wkręta. Oczywiście można to zrobić na dwa. Na pewno będzie stabilniej. I tutaj musiałem zastosować tak zwane młotkowanie łebka, czyli ubijałem drewno pod spodem, ponieważ łebek się nie chował do końca, a później przeszkadza przy dokręcaniu boazerii. Mam już przygotowane dwie te części. To jest tył, to jest front. Więc teraz zostało tylko je połączyć razem. Wiertło prowadzące, jakie używałem, to jest trójka. Jest długie na 150. Potem nadwiercałem delikatnie większym wiertłem, żeby ten początek był luźniejszy. Ale tak czy siak udało się zrobić to, że pękła mi ta belka łącząca. Niestety, albo może na szczęście, pękła tylko od góry, więc nie przeszkadzała mi tam przy kręceniu później boazerii, więc zostawiłem ją tak jak jest. No tutaj skręcam wszystkie już elementy razem, a za chwilę zajmę się montażem poprzeczek, czyli ta przednia poprzeczka, tutaj widzieliście, to jest na razie sama rama, a jeszcze będzie ta poprzeczka przednia, która będzie dolną kieszeń chroniła i robiła miejsce do przykręcenia boazerii, oraz poprzeczka górna, która też będzie chroniła górną kieszeń. Tam jest tylko grzałka bez okapnika, więc dodatkowo tutaj musiałem rozmierzyć sobie jeszcze miejsce na szuflady i tutaj musicie sobie wziąć, żeby pod uwagę to, że szuflada musi być na tyle nisko, żeby na tej szufladzie móc coś położyć. Czyli na przykład sery na górnej szufladzie, jeżeli będziecie chcieli położyć, to musicie mieć co najmniej te 100 mm luzu od górnej belki. Tak wygląda skręcona rama. Tu widzicie, jest wnęka na to, żeby tu wsadzić grzałkę w to miejsce. Będzie trochę niżej. Tu będzie taka ścianka i okapnik będzie w tym miejscu. A te dwie belki, które tutaj powstały, to są belki do przykręcenia później prowadnic, ale to w innym odcinku. Ta jedna belka z tyłu to jest po prostu tylko usztywnienie, żeby obicie tej budy nie było bardzo wiotkie. Na górze jest ta sama historia, jest trochę niżej. Tu ma wejść po prostu grzałka od góry i być niewidoczna z tej strony.
Tutaj już jest obicie, czyli tutaj widzicie, jest to boazeria. Ja użyję po prostu boazerii jako wypełnienie wnętrza i zewnętrznej strony, a po środku będzie wełna. Boazeria była kupowana w sklepie na literę K, pisane przez C. I jak się okazuje, czytanie komentarzy miało dwojaki efekt, ponieważ jedni pisali, że są bardzo kiepskie te deski, inni pisali, że są bardzo dobre. I powiem Wam, że miałem dwie dostawy, bo musiałem dokupować dwie paczki. Pierwsza była idealna, rzeczywiście były równe, ładne, gładkie, te deseczki wyheblowane wszystkie, miały wszystkie zatrzaski prawidłowe. Niestety druga partia, do którą dokupiłem, już taka nie była i były dużo gorsze. Ten sam producent, tylko po prostu kupowane w innym czasie, dlatego to jest loteria, co kupicie. Wszystkie boazerie, tak jak tutaj widać, są najpierw układane na sucho, dopiero przymierzane, odmierzane, docinane i dopiero później składane drugi raz i kręcone na wkręty. Na początku są przewiercane wiertełkiem małym, nie wszystkie, ale niektóre są przewiercane i później wkręcone, bo potrafią pękać, szczególnie jeżeli chowamy łepek. Więc dół, góra i wszystkie boki są obłożone boazerią. Wszędzie są zatrzaski i teraz mam nadzieję, że będzie w miarę szczelna, ponieważ nie robiłem żadnej izolacji folią. Teoretycznie można podłożyć pod te deseczki folię w koło, tak żeby uszczelnić jeszcze te miejsca. Mam nadzieję, że tutaj będzie wszystko ok. Tutaj widzicie, te deseczki, które wkładam, są już nawiercone wcześniej, czyli przygotowane, bo na takich krótkich właśnie deskach najbardziej to pęka. Okazało się, że tutaj nie było winkla w jednym miejscu, dlatego ostatnia przymiarka jest robiona wiele razy. Na górze tutaj coś nie wyszło i ta deseczka opada, więc musiałem dociąć pod kątem. Tutaj zobaczcie pierwszą deskę, ona ma takie wycięcie, taki ząbek miała na dole. Chodzi o to, że tak docinałem boazerię, żeby pasowała do końca słupka, który jest z prawej strony, czyli żeby pokrywała, żeby to wszystko było w jednym kawałku, żeby nie został, to nie była później taka wcinka, więc dlatego tam było chyba 10 czy 20 mm tylko zostało pełnej boazerii. Tu do końca, tak jak widzicie, wchodzi pełna deska. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się, jak zbudować taką ramę. Będziecie mogli to zrobić sami w domu. W kolejnym odcinku zajmiemy się ociepleniem zewnętrznym tej wędzarni oraz boazerią na zewnątrz, jej starzeniem i impregnacją. Dziękuję Ci za oglądanie. Cześć!